birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Larissa. Happy birthday to you. Hi Larissa, hanba moktada ina adonki birthday numita yamna nungaiba yaifa nungaiba afaba oirasunu aina isada wish tawjari aduga isagi punsida hayeng father dawna yamna multi talented oiba Manipur gi prajar miyambu seba tawba ngamba masak thokpa misag am oibiyo aina ina isorwa kuramjari. All the best haining mana tawning mo khunimakta mai pakpa best wishes hai tare. Wish her very happy birthday. Ahambada aina Larissa gi mafamda birthday wish pizari mahaki tungi punsida nungai yaifaba hadi miyamdagi mikok thongba punsinong sangba orasanu haidana aina isogi mafamdagi nizari aduga aina magi future da ohaningba haragadi dama hesu actor amane ko aduna hadi dancer amasu oye aduga magi talento aina Larissa dasu khatang orsu yawrakani hena thajai aduna adudasu yawbo oisunu aduga lariki lamdasu achau sang oiba ngamba oisunu haina aina wish pizari ma akoina piningbo wish haitaragadi punsinung sangba tekta kaidaba lairik lesu yamna haiba sikata haini Han mamangtada happy birthday Larissa tungi punsida khwaidagi hena mai pakpa yamna bright future oiba ma orasano na haininge doga ma bu pokpa dames ma sumaina multi talented oiba angang ama oheninge na haijaninge. Happy birthday Larissa aduga magi future da haitare ko adu magi ohening base loina mag apaba thaba ngak tane loi heninge ado magi hena chana jaba haitare ko mioi bagi punchi da loi pithoro amamam di loi pithore adu chana jaba du da hena successful oiba amo oheninge ai gi mai kai da gi dine khoi gi mahesh ka kari magi wife lady ka mokhoi ni masan pi ahan ma phonje base masi se yamna multi talented oiba magi mapa dagi hen talent laiba adugumba yamna masak naiba mo oheninge ado oisoi ne khali maramdi makhoi gi family si ayamana mina masak khangba ado yamna talent laiba family nga tane aduna soidana lebi sasu oini aduga magi tungi future da ma amasung magi macha dagi magi wife kwa tungi future da apa banga to oisano aduga taru khudima mai pak sono ina birthday gi ni na ina pijani bo se sini Larissa gumba itanopi as Angela moina phangbagi haidi adumana parents amona yamna proud feel oramgani hana su thajai aduga aigi side dagi happy birthday to Larissa. Thank you. aduga icha da su ibor pijage taru matamda mai pak kwa koi mama amadi mapa gi maming sidagi hena maming je akoi gi flying colors da akoi gi Manipur sinthungna yauba ngamba oisanu oidana aigi cha da su bo pijage. Thank you. Happy birthday Larissa. Happy birthday Larissa. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday.